Bhāsā, saṅkhāra, saṅkhāra bhāsā, viññāṇa, viññāṇa paccayā nāmarūpaṃ. Pongkher bhasha hona thai, te dhoni obo. Buddhore jodi hocche oi, "Bhogoban, tui hi goroj? Tor haman hi? Tor rup rong hi? Tar pore tor sobab dhormota hi? Te tor lokko uddesho hi?" jodi hole, Buddho hobode, "Mui, mor ham olode manjor bhul, bedoma, ogyanota, mistake, wrong bekkani durot ragei dong, sini modu sthan no pan. Sini mo hajot tada hono gurutto nei, allow nei. Te sette bhul, bedoma, mistake, wrong jodi thei no parle, thei no parede oi, te honodin bhul no gore. Ba tar honodin bhul pot dhora no oi. Te jiyan hi hoide osthayi, siyan te gurutto no de. Permanent jiyan, siyanore gurutto dibo. Te giyane te permanent basi loi, impermanent te porityag gore, throw up guri de. Te sette ei permanent jinissan bekkunore proyojon. To impermanent jiyan ba onitto jiyan, siyane maje dukkune anan gore. Onitto dukkore carry gore. Te sette onitto dukko neje. Onitto duk, onitto ar duk diyane onatta show gore. Hono mullo nei, siyan degai. No thai, ekkan olode onitto. No thai de to dukkani utponno oi. Ecche dhoro tomattun na ande dhori 10 koti tenga agon. Jokke 5 koti tenga homi jebak, hono harone se ekka dukko utponno obo, "Ah, edukko tenga ses." Oi se edukko tenga ses, apsos, siyan do dukko oi. Te sette mane se onitto mane te no thai. Mui guro elung, gurogan nei, onittoan sini par oi jiyegoi ba siyani otikrom oi jiyegoi. Bele mui iya jemon ballo jibonan, infant ba sisu jibonan ses. Te ballo jibonan siyan no thai. Ta jar nam onitto. Tore jiyan kishor obosta siyan no thai. Jobon, young, youth siyan no thai. Bekkani soloman. Te siyan jar nam onitto, siyan ariye bilinei, jobon hale dikke elung. Dattun gome lak, doromoro adi bacchong. Jemon hi hoide doromoro uri hi hoi jeyong. Nei, ekka rusi no parongor, ekka bohut buro manuj jai jai. Dega jai de, mane hi hottun bidai nejeyon de. Hitte bidai, ar eno atton ar. Jomo suot mui jekke se sadhana gojjong sekke je sebakkun, doromoro duk duk mane adi je je huro udi udi bol no pore. Se serbo paccho doccho ittoi lungon do madat gurinei. Emon ekkan, iya, highest mountain seyot. Sedokke guri bosta tige cement oi lungon doi. Ar sigun kichu bojor por nije adi udi hali adi jadeo somossa. Jeredi nei, se muri jeyon. Sigun mane kalponik soge dega jai. Tara elak, hintu ekkene hi hoide sopno sigun oi jeyon de. Siyan hoide onitto. Ei je onittogan, te hi gore? Jinissan te lugai. Mane from one state to another, ek obostha theke bhinno obosthay te niye jai, rupantor gore. Te jar nam onitto. Set noi, dukko, omuge elo, keu nei. Ta dukko utponno oi, onitto dukko jekhane. Onatta sekhane. Te onatta, onitto andoi. Nitto hoi jai de siyan ar dukkan, siyot hi sar age? Tare siyot moddhe substanceless, bana hono ekkan sar nei, ba nittotto bolte gele sthayi permanent hissu nei. Onitto dukko jeta. Onatta nirnito oi siyot. Onatta dega jai. Oi majje honde bo, ubot gele tui hono jat tenga pacche ai. Tenga hoja gele adi jadeo hosto. Tenga hoja jai bajje rile hosto pelegoi. Noyo pelegoi. No dile. Te jeon goro dine hon dido, "Oh, pacche jiyonge." Unnot sumso din no borbad. Iyot hi sai, jeon gyan obo, ete idu ko jonmo ni jiyonge. Hono lab nei. Hoda buro oyong, jora grosto oyong, bidire grosto oyong, allo hojje baji oyong, nana ham guri, biram bisram hen, biram bisram nei gurinei, mor din hada pocche, edokko jonmo nejeyong, hoi, je jonmo bore sari no parong. Apsos goron. Tara hoide onatta. Hitte edokko jonmo nilung. Jokhon uge jore iskulot jai, lega aro dole no pore. E jai, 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 dega jai iskulot jangor, jangor. Porikka sele fail. Mane monojog nei. Atte guro bore iskulot idu koti horoj gullonge. Hissu nei. Ma bapune apsos goron. Te atte mane hi mullo nei ai. Borbad ai. Useless. Te siyanore apsos guribar proyojon oi, mane apsos utpotti oi. Onitto dukko, onatta. Thik sanye apsos mane onitto siyot apsos eje. Onitto dukko siyot apsos. Bana, bana hosto bilunge. Adi gelung hissu no pang. Bana ja duk peyong, hono lab nei. Jonmo na jonmo jora moron bhog gorana hono lab nei. Raja olung, dhoni olung, je jonmo itte sari no parong. Sekke aro bala elung, manuj elung. Ikke do goru, sagol, poju, pagi, bandor, ba ikke aro hi, maj kangara oine morongor. Ikke bhut oyong, onno nei, benjon nei, ek puda pani nei, pani ani, thana, bongana, tin ret, mayo nei, babo nei, sora nei, bhat tuli nei, ton tuli nei, hana nei, pina nei. Hi je harbar, sekke do dhonor malik elung. Ei dikke guri eje. Tara hoito onatta jonmo bon. Hintu atta bolte hissu nai. Orthat mane sthayi hono ekkan iya ostittor hono proman dega jai na. Sob olode utpotti biloy, utpotti biloy choloman. Utpotti mane srot, cholde biloy, utpotti biloy srot oi dega jai. Ei je utpotti biloy se srot Buddho hoi dege udoy biloy. Dhormi bekkan, duniyagan udoy biloy dhormi, ei age ei nei. Eccha dhori protiti bektir porompora, otite buro manuccho hoi piri hobor pai. Ta aju, piju, liju, jiju, ser piri hobor pang, paj piri hobor pang. Te se agedi honna elo? Ekkodom biju, piju, hudo hiju. Agedi aro 10 jonmo hoda, aro soron nei. Ikkine itihas judi likto gele, iya 10 jonmo hoda hobor pang, 15 jonmo hoda hobor pang, no pang, 20 jonmo hoda, 20 bongso porompora. Siyen hobor no pai. Bolte ar to 50, 100, tar age 1000. Tar pore hi hoide iya, 50,000 jonmo, 1 lakh jonmo, o koti jonmo, honna hobor pebo. Hintu elo, sini hi udoy biloy guri guri ejette ai. Te udoy biloy bile hono jonmo do mukti suddhi hamona gora no jai. Se mui se jonmo gunot kirito hormo pholani bhog guribatte puno jonmo ninei agong. Ta mor homole ses. Jar nam Proditto Samutpada. Hodo mile oyon, hodo morot oyon, ekko manuj hodo babotte salong bodoli bodoli ejer. Siyan na iyot ta nei. Te sitte salong bodoli bodoli ette ette ikkine aro manuj ecchong. Iyot aro ekko sujog. Iyot judi mui siyanore stop guri no paronge oi, mane tahole henjak duo tumukto, iya, mane hi hoide, how to be free from all kind of suffering, henjak guri mui mukti o, ekkan proshno jage. Tahole jedin mane Buddhor paje no eba, se srot solte tebo, jotodin tanor paje no eba, srot suli tebo, hintu bhalo srot noi, jonmo jora moron srot, tar pore pani srot noi. Tahole jonmo srot, jora moron srot, jonmobo duk, jora moron, buro ona duk, morona on duk. Tahole bana dugot ete dubi agoj. Siyan no bujonde obidya. Siyan jakke bujibo, dukke gyan oide ai. Ei je dukke gyan hitte hoide, se hitte lage dukko gyan manjor. Akorson komi jai, mane lobh komi jai. Dukke gyan ole. Bele hitte, manje hitte, edo, o aro mui bele iye omboi, mile omboi. Te holo ar bajja nomotte mile obo hoye. Te jonmo olege mile, sibot ekko chetona, chitto. Ta hormo ane tara se ane chitto utponno gore, se jonmo oi honde. Hintu mileo hon mileo suge age. Te siyeni to suk dikke, siyeni to obidya. Te oi mane habana basana oi je obidya. Te jonmo oye sanskar. Te siyan hi nitto no, aro arebo siyan. Te aro jonmo obo hi prarthona, hi hamona gore. Te sedokke guri ei mane jibon cholar pothe podutto somotpad gondite thenetei jonmo jora moron, jonmo jora moron osongkho bar guri icchoj, aro hotobar obe. Mane je how to stop, you don't know. No jano hire stop gore. Tar pore sedokke guri mane obidya sanskar noi. Obidya, gyan ole obidya nei. Sanskar ar punojonmo noi. Sanskar te guri pelle ar punojonmo obatte ar cause no pai ar. Te sanye guri stop guribar pod age ekmatro Buddho dhormot, onyo dhormot nei. Cause and effect. Goru habor, sagol habor, cause dhoro. Se hi cause sot? Cause of suffering. Se mane dukker mane hi hoide karon segula. Arising of suffering, se to dukkani utponno oi. Arising of suffering solte thebo. Sob somoi mane hi hoide dukkani utponno oi thai, ar se somadan nei. Ta aro sot tara hetu purot koi ai, hetu goror, sen phol bhog goror, aro hetu goror, ekkan phol bhog gotte, aro se porobotte bhog gora pore. Ei sanye guri ses no thai. Ei je hetu purotto, hetu purotto bekkani olode. Ei sette Buddho dhormor moddhe gyan dorkar, Buddhor paje thana dorkar. Tokke Buddhor paje thebo, sari ariya saccha sakka gyan obo. Te dukkon hi janibo, dukko utpottiyan bondo guribo, dukko nirodhan sakkat guribo, dukko nirodhor pottan follow guribo. Te dukko nirodhor pottan do follow guri no paron. Keno follow guri no paron? Dukkon thege jai se karone. Dukkon thai, jonmo duk, jora duk, bedi duk, moron duk thai. Tar sommare aro asonge, anusongik dukkor osesh anusongik dukkoni senire follow guri thai. He, jontronadayok, jontrona bere jai. Manje naddi moron, duk pade pade. Somadan hudu? Mole pangor somadan. Hintu manuccho logotte somadan guri no pare. Hodo pot, hodo osud, hodo sujog roye. Te moronor bohut ologoi. Ar sidu hudu sujog. Moronor por tijjok ologoi, sidu hudu sujog. Mane osur ologoi, norogot ologoi, ar hudu sujog. Ei je boga manje muri gele pot baji na moron nagan. Ta bikke moron, pakke moron. Hudu somadan, aro bej bejal. Ei jette naddi moronor somadan noi. Obiddage sore din. Ta obiddage hi hoide, tomajittun bidai din, lip din. Obidya jon no thebo, te tui sanskar no guribe ar. Sanskar no ole punojonmo bo no thai. Buddhor ei olode proditto somutpader dhormota. Goda duniyar ei proditto somutpad chokre aboddho. Se bidire tha puribo, tenite jonmo mrittu dukkani bhebe tha puribo nirban no gele. Ei sette Buddho, Mahagyani Buddho te somadan dilode, are halar hoide wal pora jonmo mrittuan huttun eje. Ai siyen do hoito ogyanane na gorede. Te ogyanore manje nana babotte habana basona goron. Te siyan do punojonmo oni eje. Tor no obo ar. Te siyot to hor olode hi? Te avijja nirodha, sankhara nirodho, sankhara nirodha, vinnanang nirodho. Te suru olo, idikken dongso oide. Stop oide punojonmo. Hoito ogyanan thik gurim. Obidya tyag oye. Tahole obidya jokhon nei ar, tokhon ham no gore ar. Hi ham? Jar dara punojonmo oi. Na, punojonmo no gurim. No, na, ham no gurim ar mui. Je ham golle manuj olode, je ham golle sorgot jai, je ham golle Brahmolok jai, je ham golle sari upai jai, se ham no solibo ar. Tahole te sekke hi guribo? Bisankitang, osongskrit, obidyan jeyegoi, bidya utponno oye, kono cause no guribo te. Je mane rebirth pai emon hono spring up, je rebirth spring up oi, sen je ham te no guribo. Jar phole tattun mane ar porisondhi chittobo no eje ar. Porisondhi chitto stop oi. Punojonmo chitto no thai ar. Se hudu jai? Progga oi, gyan oi. Bele pholona aina, iya, tujjolo dai, na, no parim. Te sate manuccho hole ai, na, no parim. Hodobar mer heyong manuccho logot. Hattun mer heyoi. Jonmogane majje, joragane majje, bedigane majje, mrittu more hoda sitting gojje, ma holottun neje hari. Hoito hi hoide, ma bore neje, ta hoda hoda more pele je, ma bo, bap bo. Sikkire hoto je manuj sanskar mor bhog gora pocche. Ikke ar sini noi ar, sini mane ekkana sthayi nei. Sob somoi sondeho jagai. Onichchiyota so gore. Ar loi je priyo prem ami hoi debo, appiya, se sambayogo dukko, piya bippoyogo dukko. Borabor hoj paide siyan ara jai. Siyan dukko eje. Punno paide siyan lab pai, siyottun dukkani eje. Se dukkani do mane judi iya, nokkan priyo jinis arbar no sei, hintu priyo jinis to sthayi noi toidu. Ma bo sthayi noi, bap bo sthayi noi, po bo sthayi noi, ji bo sthayi noi, hudum bo sthayi noi, bondhu bo sthayi noi. Ami de hoda priyo priyo ma bap, ei bo attiyo sojon, do tha tha de allo dollo so obosthan bondhu loi jai. Karon, tare ara jai. Ar emon ki jigun hoi no pai, sigun lab pa jai. Te dari bola un ole ekke jummo unor Kolkata, hi hoide, ei obosta. Sigun dara dukkani utpon oi. Pode gade lab pele. Tara bedikkrom dhormi so apani jummo unor onukul noi. Sugore onukul noi, nirapottar onukul noi. Te future-or hi hoide asabad bekto guribar hetu karon noi. Tai dele dukkani oi, dukkani eje. Tarao duk pande, ei jummo un opriyojon hitte. Eguno jagani ami pedong, igun ei muri jedak, de jedak komunun pedong, dele tara gom no padon. Ei do duniya. Tahole sedokke guri opriyo sonjog, priyo biyog dukkani sob somoi eje. Te iyot agedi bole jokke hi hoide, side Ingrejit bor porong gelak Bharodot. Te oi sot mane emon obosta ekkan elo, aro ona dagibo lukkudumo daga dagiyo nei, bidire bidire solla guri guri, mane uju Bharot parana goi. Sidu aro itihasani pelunge mui. Te jara jara idu royon, hoito beibo roye, ma bappo roye, pobo lunge sidu, ba pobo jiye, bappo mabo idu roye, beibo bak bak oyon, beibo royon idu. Te sidu jiyon dangor sigon, bele bor bor oye, dangor bor oye, sigon o jiye. Sedokke guri hodo hiju ulot palot o jiyegoi, obak. Te sekke idu bele, ole buro anuj ta po ji, bhei bon bek jiyon, Bharodot jiyon, bor borongot. Hotta bole ole hane, "Ba, pholana hudu gela, tomare elong," ei se bele hoi. Ikko priyo bek dukko hi. Te sanye jon duri sidu gelak samaun, tarara sidu hoi no pan, je ja je loge lune. Jeredi honde ma, igun tale do amar obosta edokke edokke obo. Te tara tale di no paron. Go back slogan dinei di ei sei goron te jar. So, siyen hi? Opriyo songjog dukko, indi hanodon siyen priyo biyog dukko. Hodo hotte bejal. Te sini huttun oi? Bek. Abhijjhā paccayā saṅkhārā, saṅkhārā paccayā viññāṇaṃ, viññāṇaṃ paccayā nāmarūpaṃ. Edik guri sole. Te sini olode Buddho dhormot ajol totto hoda. Sini je ogat ebo, tale sibe sadharon common man and women, jara sigun sadharon manuj, he understand nothing about that. Buje na, buje na. Te sanye guri din hani hade. Hodo jonme ejer jar, hi ham goror, aro hitte poristiti nejor. Sagol habor, huro habor, dol manuj jonmoan. Do sej gurile, tui do huro obatte jor, sagol obatte jor, hoibo happoi, tor hoibar, hoi sodo sosro bar haba haburibo. 100 bar na 1 lakh bar happoi. Iye tore hoi hudibar jonmo oine bogri hebe. Ei, ekkene mukti nai. Te pudutto somot pat chokro, ecche motkar, bangar, ebe se chokro. Itte Buddhor haje tale se mohobongo oi. jekke hi hoide mohobongo oi sekke buji pare. Ar noi, ei hi hoide iya, Buddhor paje te, Buddho paje tele gyanani utpotti oi. Te pore debo. Sekke te hi hoide Buddho sujjor aloi alokito oinei sujjo debo. Hintu obopokke jodi sujjo udo noi, baredi bag bhut podot baje tele no dege. Hadiyo no dege. Tar pore onnanno hingso jontuo no dege. Hitte siyan ondokar. Ekhane jekhane Buddho nai, hissu no debe tui. Dukkaniyo no debe, te mukti podo no debe. Obidya ondokare tore gera guri age. Aje bipodot puribe. Ese karone hi hoide dukkani eje. So so gu guri sristi oi. Te sitte je bektibo Buddhor paje thei paribo, te honodin tar bhul no thebo. Te hi hoide bhulottun nijore uddar guribo. Icche manuj ekko mot har, tar ekhono Buddho sujjo utponno noi, Buddhor alo no pai, tai mottan aram pai, siyan no hole no pare thei. Te prano hotte guri par, suri, por pa ulle, mijo hoda no hole tar ham no or, nesa no tanile aram no lager. Sini bek olode hi Buddhottun durot thande. Buddhottun durot than, no degon, ogyan, maya moho loi than, bipod guri degon. Hintu haror je obosta bhalo siyan do noi. Tar pore to hitte bhalo mone goron? Tar mane olode hi? Moho lukiye ragai. Ei alombon sore ja pore acchadon, moho name obhito iharo karon. Te mane hitte te mane polle ragebo. Alombon sore ja pore acchadon. Tahole acchadon guribo te. Te sette hi hode ya obidya manje dagi ragai, sottoan no degai, gopon ragai te. Moho je somosto manjore siri bhulai, sottoan gopon ragai, se karone manuchun no bujon. Pappan te gom degon, ajolan mittean dol degon, gom degon, sottoanore dagi thai hine no degon. Te se mukke no jan. Mitte dijan doi diye. Moho name obhito koro monon. Sorbo kusol mul ei moho bap. Lobh desor mulo hiyar abirbhab. Lobh goretteo je moho mule, hingse goretteo moho. Ei sette mane, hi hoide, lobh desor mulo hiyar abirbhab. Proggai torate pare moho acchadone. Ondhokar joda dai alo gomone. Te progga an utton noi, moho an thei no pare ar. Sujjo udoy ole ole kodai jai ondhokar. Nobodinosh keu jane na, kothai gelo ondhokar. Sujjo alo tar dogol guri feleye. Ei gyan jokhon Buddho gyan utton noi, gyan utton ole Buddhor paje thele, sedokke obosta moho ei no pare, tar obidya moho paje ei no pare. Ei sette hi hoide, sorbo okusol mul ei moho bap, lobh desor mulo iyar abirbhab. Joto bhul bedom asede bek mohottun, bhul pot onusoron gora oi, se karone gom pottan no degon. Sorbo okusol mul ei moho bap, je hono pap gotte jat, sot moho jorito. Mohogan no thele tej guri no paribo. Mod ha, mut puri har, probo hap haber, moho jorito. Jokhon moho homi jabo, probo hap no parim, ar hiya pabo. Te no hab, ta hab, mane se tar alo utponno oyede. Mod ha no parim, tale hitte siyan pabo ai. Siyan hotte jande gyan. Te siyan no guribo, te siyan dege. Dere jade jade gat ekko dekko mujungot age. Oi pholna, sindi hitte jor. Tale gat ekko age dole ekkan sade. O baba, inde juri bole hoda sej. Te phatka di jai, te baje. Ei je mohogan ekka no degebo, gatto no debo. Ikko atta o hi odo dim daba mui indi. Dum guri pocche gattot, se. Ei je indi do moho, moho bipod nosto gore. Te se hi hoide, moho jinissan, tahole bujede gele onek hoda lage, songkipto hoda, somoy nai bidai. Te ete Buddhor paje thago, moho kede jebo. Buddhor paje moho ta, moho te stand guri no pare. Tarpore dhormor paje thago, osongjom no, pod no thebar osongjom. Osongjom hi? Hi hoide iya, jemon, mane toma idu je somosto mane ducchoritro toma thei no paribo toma idu. Kayo songjom, restraining, toma thakke restrain, hi hoide verbal restraining, tar pore mental restraining, bodily restraining o sristi obo. Domon oi jebo goi. Te sekke control, mind control ole tui suge thebe, mon control thele suge thebe, kayan kiyan control ole ar dukkottun ebo. Jar nam dhormo. Control mane self control. Ar hoide dhormo, songjom jar nam. Ei songjom hi hoide thele malen dukkan ebar hono haron nei. Osongjomot no dukkan eje. Osongjom olode mane pap, paper pot. Te sitte dukkan eje boli je dhormor paje thebo, tar duk nai. Te aro hi songhor paje thana hitte proyojon? Songhor paje thele good guide pebe. Te how to live one own life straightly to Nibbana, or mane to the place of where there is the endless peace, jiyot mane oporisim suger gati, sekhane tani nejebo. Ei sette lagette tar poramorso songher sotguru. Songho sudu phul murinei ektal agon, siyan songho noi. Sot judi hono conspiracy thai, lobh, hingsa, ogyan, misrota, ohongkar, man obhiman thai de oi, sekhane songho gun thake na, noi ta gune gunanito songho. Te hoide sotgurugon, se sotgurugon, tarar se lokko uddesho olode mane Buddhor pottan show gorana. Ondho manuj-ke sok dena, ogyanike gyani gorana, dugike sugi gorana, pot hara nore noreke tani ninei pottanot tuli dena. Tar ham, dhormo loi seba, punyo loi seba, gyan loi seba, tar pore hi hoide tarare je doridro mukto, pap mukto, oshanti mukto podedi tani nejana. Oshanti thakte parbe na, ussringkholota mukto sei poribeshe anabatte Tripidok chorcha, sil somadhi, progga dige tani teni nejanai ei sotguruder kaj. Te siyot tole hi oi aro? Doridro thakbe na, tai songho puja koronti, dhonobonto hoti, juge juge. Te eon after eon jokhon te life lab peleo te, te next time-ot tar hi hoide durgoti no thai. Te hitte no thai? Tar mane siyot hi hoide songho puja guri te dhonobonto obo, dhonoban, sei dhone dhoni, sopto rotno dhone dhoni, dhoni onei te aram bot guri paribo. Te se karone Buddho thele mane ogyanan no thai, gyani oi pare. Buddhor paje thele gyan doj chole, dhormor paje thele songjomi oi, songher paje thele dhoni oi. Songho tar ham dhonoban gorana, songho puja goronti dhonobonto hoti, songho puja jara goron, tara kena dhonobonto on, tarar paje songhor pasapasi songho mane hi hoide obisebdo ong ole dhormo ebong Buddho. Songho, Buddho sara songho nai, dhormo sara songho nai. Orthat mane supothe protiponno songho, jekhane sekhane thebo dhormo, Buddho, onek songho songhor name gononai theleo somaj ussringkhol goron, somajot kuprobhab sristi goron, opoprochar goron, wrongly guide goron, sidikke songho noi. Sothik supothe, uju pothe, nyay pothe, samichin protipothe ponno, serup sotguru amader moddhe proyojon. Sei gurur paje thakun, tahole tomader doridrota katbe, moner doridrota katbe, tomader hi somosto hi hoide obhab obhijog doridrota katbe, tarpore hi hoide je somosto mane manujer proyojoniyo prokrito mane sottobotar je proyojon gyan gulo toma dogai gai sompode poripunno obo. Te bhorpur sini lote paribi. Tai songhor maje thakun, mane tomader proyojoniyo dhone dhoni hoben. Tahole se proyojoniyo mane obhabke puron gore songho. Tai sette juge juge hi hoide jara sei khetre rupono goron, sada sassani kappani sanghe dinnang nanacchati, soto sahasro kolpeo jonmo nile মানুষে পুণ্যফল ভোগ করতে পারে।